Er það rónir í hundsvæðir? Já, við þetta, við hérna Það var mjög skrítilegur að spila og hérna við vorum alveg ömulegir í fyrirháleik þrátt fyrir að ná skora tvö mörk og við vorum bara heppnir að fara með þetta lítið bil inn í hálfleik þannig við komum út góðir í síðari og komumst í 4-3 og að sjá þá jafna á 93 er bara skelvilegt Já, líka þú voru búin að hafa svona mikið fyrir því að koma tilbaka Já, akkurat og það má segja að þetta hafi verið karakter leikur hjá okkur við hérna gáumst aldrei upp og komumst alltaf tilbaka og spilum flottan síðarhálfleik og eins og ég segi, bara fá þetta í andliti er bara mjög súrt Hvað fannst þið vera að gera villust í fyrirháleik, bara andleysi það? Já, og bara, þú veist, við fylgum ekki okkur mönnum að auka spinna virslana og þetta er frákast og bara hann að litli hlutir einbyttingarleysi fannst mér skila þessi mörgum hjá þeim og hérna, já, eins og segi Hvernig finnst þér að móti verið í segi leiki núna því að hafi kannski ekki þetta miklu að keppa, er ekki að fara í fallbord, ekki í toppbord, er þetta erfitt? Nei, þetta er ekki erfitt, þannig að það er ekki að pína neitt til að koma út og spila fótbolta, þetta er bara gaman, skemmtilegt sem við gerum og hérna, við erum ennþá að reyna að ná okkar markmiðum og við erum mjög nálægt því, þannig að það segja að við séum ekki neina að keppa, við erum alltaf að ná því og við förum bara inn í hvert leik til að vinna, það er klart